O zonşinasî zaf en rind meraq kî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şi bo wazî ena kîna senîn o. Şin o engelî. Ez en bendon şeş hêb sernuşteyan gore ez malumatê înan dona şima. Yo. Ena wa yew yara en memleket di viraşti. Ê niştine yara padî. Ver rehet zî nêpadeno. Mehmet Hoca behs yo mesela ke, yew mesela ame aqil mi, ez ca de başlay. Yew embaz mi malim, vun yew roj yew misafir mi ame, kinar Mûş ra. Vun misafir mi ame, misafir mi Türk ra, ya Türk, yanî kinar Xerb ra, Batî ra ame. Vun tabi ma ronişt terefna falan, saet bi îşew, 12. Jê zî, yanî, ena qala Zaza, yanî, Kurmancî jê direkt Türkçe çevî, Tirkî ken a wext ra. Mesela, ma vûn, wextê ke yew şon lawabo, ma vûn, ma nêvûn ti şon lawabo, ma vûn ti şon tene. Yanî, awa yo, na aqil jê esto, yanî, dışarı çıkıyor musunuz? Aynı manera. O zî Tirkîye çevirmiş keno, misafir ra vono, dışarı çıkıyor musunuz? Vono misafir mi rê kerd, reng fîneno. Vono va dışarı çıkıyor musunuz yani? Vono ez öyle ki jê reng vist, fek jê ziwa bi falan. Vono jê va ez ne şor şor pire. Yanî, wextê ki kê ki yo zon nêzna, aslında ena wa îzî benî, kuenî durum komîk, aynî ma zî ena wa bîyo. En semed ser zon önemli yanî ki ama sadece ki jê tabî biqelbinî, awerê tene bire nîno meydan. Ena yo hîkayeya mi bî, va şima vaj. Yanî zonî dadî di, zonî dayîk di, zonî may ma di ma mektebon di ders bidî faydê jê çi beno? Zon çi yo yanî? Aslında zonî ki duşmen nêkenî, zonî herb nêvejenî, zonî ki vepî nêbenî, zonî ki dost kenî, zonî ki aslında yew ca di, yew ortam di, yew toplum di, yew merdimo ki zonî ki qay ken ki dî ki jê vênenî keyf jê yen. Çonda serre ver ez hema qij bî, ma vûn ma gedey bî, yaşî yanî wirdêk bi, ey zî şîn cumî. Cumî di tun hocayan ders dayî. Ez wext ma jî ver di ma yono serişna, mi jî serişna ez onê baş nêdînî. Ders Quran benî awa meleketûn yanî zaf feqîrî. Heta ma amên televîzyon ronê, ez zaf tersayî. Vay în mîdînî televîzyon di fitne û fesadî û zîro rê behs şî kên. Mi vay televîzyon di pîsî. Ama şîş ret zaf baş bî, feqîr bî. Yanî yew ters dekot bi zereyê mi. Acaba înî mîdînî senîn, kî zî şüphe dekenî ki. Yew roj ez yew embaz reydi ma yono sarişna, mi dî jê Zaza qayt kerd. Jê Zaza qayt kerd, mi va en mêrdimon ez zirar nîno. Çimkî Zaza ma nîz qayt kena, pî nîz qayt keno, biray nîz qayt keno. Ay ki ino zon di qayt kên jî ne zirar nîno. En awa yew çî mi bi dezge. Aslında ki yew mêrdimo ki heway kê qayt keno kê dî ki wî jê de zirar nîno. Yanî zonî kê duşmen nêkenî. Aslında zonî emnîyet denî kê. Yew ki heway kê qayt kê kî vûnî ay emnîyet denî kê. Hatta 20 serre, yaklaşık 20 serre ver ma unîversîte de wendinî. Yew embaz ma zî eskerey kenî. Unîversîte de ma xwu yew keye de wiştbi. Ma vay tu öğrenci evi. Yanî kî öğrenci yo. Yew ranza ma bî, ez qat serên di, şima vûnî koytnî ra, kişte koytnî ra, koytnî îşte. Orê de ez koytnî ra. Yew embaz ma zî esker demek ki heway xwu yew mêrdim dî ki zaf keyf kîyeno. O îzina ma vaj cumartesî pazar îzin girotnî hameynî ma ti. Tabî saet hema 8 bi. Demek jê îzin girot direkt hameynî kîyê ma. Hindik keyf jê hameynî kay kên. Kay kên, kay kên ez hema yanî hoyn bî ez. Xwu vist mi, xwu vist mi, Ez kaş, kaş, kaş ke mi va la vindi, vindi, vindi jê ez yataq coz vist war. Eke mi va ti se kenî, va zaf keyfî mi yen, zaf, va daymiş nêben. Yanî ki mêrdim haway xwu dî, îşte zonî jê haway ki bi, ki dost bên. Zon ki duşmen nêkenî. Ama esil duşmeney, ay ki duşmeneya zono kenî, zalimî pîlî î. Jin duşmeneya zono kerde êro ine mileta ma, toplum ma hamê in durum. Eğer memleketî ma qarşî duweylon bînon de ekis pêt nîyo se, yo sebeb zî inî yo. Medenîyet ma de duşmeneya zono çin a. Hezretî Peyxamber aleyhîsselatu vesselam sahabon xwu ra vaynî zonon bîno bonder bî. Zaf zonî zirar jîn çin o, fayde jîn esto. Inî zonî, nonî zonon duşmenê Îngiltere û Îtalya û Fransa û Almanya inî yo ard. Ve inka mesela qita Ewropa de 280, 290 zon qal benî, qita Asya de 2300 hebî zon qal benî. Jinî duşmeneya zonon kerde ve maalesef memleketî ma de ay wexton ke in memleket îdare kenî, jinî zî rî xwu tada kinarê inî zalimo êr. Êr ma rehet şîn vaj zalimî. Çirî zalimî? Ma êro Gazze re jin dî, maske jin kot, bindê ini maske de çi dis yo şeyto esto ma pîr dî. Sadece ini diz nê. Hetona êro qalon weşon rê di jinî ma xapînaynî, ama êro zî ino Epstein tu dî şima hin pîr televîzyonon de veynenî. Edeb ma musade nêkeno ma oy te di vajî. Ay pîsek ê kenî. Hîç ma bira indi ma niştan ver nîşînî. Ve inî enewa zalim. In zalimo ine fitne de kerdi beyntarî ma. Ve enewa yew çîyo ki duşmeneya zono mîrati herinda ini darbey zî vîn nêbena. Mesela mi zaf meseley wendî, kure de duşmeneya qewmon bîya, duşmeneya zonon bîya sek, ay zî yara jê zaf pîs bîya ve îze jê rehet rehet nêşona. Înşallah şima mi fehm kenê, ez ina vona ama çî çinona nê, ena pede şon ez. Wextî ki ma qijkek bî, pî mi, bawî ma mi rê yo hîkaye vat, namê aqil mi ez behs aya keno. Vun yo roj yo seydwar şono seyd. Vun ine keno ki yo heş û şima vun xwez. Yo xwez îşte donî pêro. Vun tifingê xwu gêno, vun ez bide heş ro, yoxsa ez bide xoz ro. Vun en îyîsî ez bide xoz ro. Vun poneno xoz kişeno. Vun xoz kişeno, vun heş vun wela tu ez yew derdo pîl xelisnay. Nimona ma yewno giroto, ne yewe ma cêken ne çî. Tu ez yew derd ra xelisnay, ey rê pey ey zî tu ma benî dost. Vun tamam. Têca son şima zon heş zaf qewetlî yo. Şima zî vîn heş nê? Heş, heş. Heş, ê heş. Îşte vun heş zaf qewetlî yo. Vun yew nîçik den yew dar ro. Dar mîyone hingimên vejên. Vun dar mîyone hingimên vejên, vun den bere vun în tombaz minî tu ez yew xwez ra xelisnayê, ay zalim ra vun ez to xelisnayê, barî ti hingimên bo. Vun hingimênê xwu enî, vun heş vono, bî kê mi êr misafirî mi bi. Vun tabî, oy şon kê heşti, heşti roşen terriqnenî, heş têre vono ke to kê mi senewa dî? Tabî ay misafir zî kê jê rê oynêno, yanî heş mîrat kê jê temîz nîyo, bîtirayena. Von wulay kê to weş o, weş o, yalnız to temîz nîkerdo yanî. Eno, en ser keşke ma vajî to lavaboya tebere bikê, to zerê kê xwu pîs kerd, bîtirayena. Heş vun a deqa di yew balte den jê dest di, vun piro di serey mi bişeqno. O vun emon hewal ma ombaz ya, sinawa serê to bişeqno. Vun nê, gerek ti serê mi bişeqnî. Tabî ne meselaya raşt nîya ha, ma pêstede îbret kî. Vun neyse, yew balte den piro, serey jê Di şeq beno, aqitîyeno. Von dima ez jê ra vono, normalde gere bimro ama nêmeren demek. Von jê ra vono, sereyê mi bidêrzi. Jê tikîş kî yanî bidêrzi. Von jê dêrzin rê neyse dêrzeno. Von hefte ra ray bê pansumon bikir. Von hefte ra ray pansumon ker, ez în bibirne, lez biqedine. Von senîn şona, von wila yara to, birîne to, qabik tewişto. Şon yo aşm, di aşm, yo ser qedêna, von wulay mi hînî pansumon mi hewna. Dima von mi dikişî zî qenay. Dima von senîn, von wula herinde jê tê menda. Têna şon yen, von wula herinde zî vîn bî. Von ser pirtî zî ama, şima vîn por. Por vînê. Por ser zî ama, von qedê. Von tam haway verîn bî, von qafa to eyn haway verîn bî. Heş tadîyeno, jê rê vono. Von ti zoyn, von to a qal mi ra vatîya. Von a birîni hema haway eyn verîn a. Von bo ino sereyê mi, ina birîn pêr weş bî, vîret mi xwu vîr kerde. Von yalnız to qelb mi şikitya. A birîn vona çirre xwu vîr nêkerd. Yanî ina mesela mi çî ser vatin. Duşmeneya zono zî ina wa yew birîn a. Kî xwu vîr nêken. Tabî wextê ke pî mi ena may vaynî, vayn qelb yono meşikî. Qelb mîrat çike yara jê weş nêbena. Îşte ino memleketî zî ma Musluman memleket bî, wextê ke ma zonûn duşmenê nêkenî, 41 diwêl de Osmanlî de ma pîr yew bî. Duşmeney çinî bî. Ama jînî ena wa yew yara in memleket de viraştî. Êr niştine yara padî. Ver rehetî zî nêpadena. Oysa kî zonî, çeşîtî jînî zaf bû, kulturî zaf bû, yo zengîney ya. Eyro ma vaj ard asmên de 11 honzarî miçik estî. Peki ez şima ra von, în miçik pêr vengî jînî eynî? 11 honzar miçik estî. Miçik pêr haway bilbil wîçenî. Her miçikî vengî jî ayrî yo. Her miçikî rengî jî ayrî yo. Her înson rengî jî ayrî yo. Resmî jî ayrî yo. Vengî însonî zî pêr eynî yo. Eke ma oyte de hîrê çar tên ma qayl kenî, cay vengî ma pîrîn eyn o. Vengî ma zî ayrî yo. Eslinde kom duşmeneya çeşîtî, kom duşmeneya farklîyey biko, duşmeneya fitratî keno. Eslinde duşmeneya Allahî keno. Yanî Allah yo taksîmat viraşto, duşmeneya ino taksîmat keno. Allah ma ina wa viraşt sek ve inî zî ayet Allah, tu dî Allah Azze ve Celle hombaz ma nimana onenî, von ard asmên viraştiş, reng û zonî şima degişik pîr ayetî Allahî. Eyro ma Huda Parî, ma ino program virezenî, ma ino panel virezenî, sadece ma Zazay diye nîya, ma Muslumun. Ma Bisilmoney ve Bisilmone kure di yo heq bibo gerek vajo. Ino ma ser yew mesulîyet a. Semedê ina ware ma wêrî zondox vejînî. Nêkna qawmîyetçîyey, îşte irqçîyey ma vûnî. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam înî dekerdî bindê ningda xwu. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam yew çîyo ku dekerdo bindê ningda xwu, ma jê nîgên serê de xwu ser. Ma ay ra dîrî, ama zonî zî ayetî Allahî, semedê ina way ser ma wêrî zononê xwu vejînî ve çond zonî zaf î, çond çeşîtî zaf î, ma vînî inî zî yew zengîne ya. Mesela sewaşî Xendek de, herbî Xendek de sehabey pêr Ereb bî, nê? Jin mîyon de yew tek Faris bi. Selmanî Farisî. Selmanî Farisî wextî ke semedê sewaş de îstîşare kenî sehabey peyxamberî reyde. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam Selman ra vono fikrî to çi yo, Selman? Selman vono fikrî mi, vono e vono ma xendekî bikenî. Wextî duşmen ame wa xendek vên nişt bêro inî kinar. Ma toplum de xwu de inewa dîyo. Peyxamber von se, sehabey von se, cay vonî ti Faris î, sena ma fikrî to goşdarî. Ney. Peyxamber ay sahabey Ereb bir fikrî Selman gînî. Bi oyre de yew zengîney aslında ki çond zonî zaf bibî, indi yew zengîney a, indi faydey jîn esto. Heta vûnî ki aslında zonî, ma vaj ma ewro Zazay, ma zonî xwu, zonî dayikda xwu, zon dadîya xwu çond weş bizonî, indi ma tirkî zî weş zonî ya. Aslında ma tirkî daha weş bonder benî. Yanî vûn qay ki mesela meclis di ma ra vûn. Vûn şima kirdasî qal ken, ma şima ra çek fehm nêkenî. Hele Zaza bin de fehm nêkenî. Qay se bîyo ma vûn, vûn ma şima ra fehm nêkenî. Gere şima çinî bî, vengê xwu mekî. Îşte ino şima qal kenî, vûn X yanî bilinmeyen dil. Ino mek falan. Çinî vûn, ino çîyo ki fehm nêken çin o, mana jê ay ya. Ey şima îngilîzce zî nêzonî? Îngilîzî ca şima zonî? Ca şima Japonî ca zonî? Defa Japonca çin a. Ez ay zî vîreti. Şima fîzîk, kîmya, matematîk zonî ca? Şima fîzîk ra fehm nêkenî, hîn fîzîk çin a qey? Şima kîmya ra fehm nêkenî, hîn gerek şima vaj kîmya çin a? Yanî inawa yew mantiq, inawa yew aqil gerçekten ki fehm nêkenî. Oysa ki heta mesela gedey mi ra asên, eke mesela ma vaj ponc gedey şima estî, her kes ma sîya de amo, yew roj ay ponc gedon xwu ra yew gedey xwu na tikî jey meveynî. Tirkî vûn yok sayı tu dî. Tikî jey meveynî, ez tu dî çimê xwu meberjê. Se ay çer gedon di kay bikî, jey di kay bikî. Se keno? Ver ber ra vejin vûn tap, den piro, vûn mi ra boyne zawîte de ha. Sek şima jey nîveynî, şima rayene key ki ma vajî yew çî, yew bardax, yew mastî sera tap ra şiknen, gerekirse a bardax şikneno, gerek şima jey veynî. Yaramazey ken yanî. Sürekli teşxele vejeno, vûn mi veyn bo ez awîte. Yew gede. Yew zon, yew ayet Allahî. Ek ti ja nîveyn se, ek ti ja bilimî se, ek ti vajî ino zon çin o se, ay toplum zî eynî newa yew negatîf enerjî vejîn ve aslında memleket zirar deno xwu rî zî. Ha, tabî ma en mana ser nêvûn. Îşte jin wexto ki ma nîveynay, ma zî narî yaramazey ken. Ma ey şey manasında va. Ma awa nêken. Ma muslumun. Ma asla edalet terk nêken. Kom ben wa bo. Dost ma bizî, duşmen ma bizî. Ma her zaman edalet çi yo, weşey çi ya, ma ay ser qayl kenî. Hoca. Yo, di deqî şima. Evet. Gerek ma aqlî selîm meselona boynî. Ma niştine hîs rê, ma no hîs ma ame, wela ma gerek awa bikî. En ra ilgili ez yo mesela vaj, ez în biqene. Vûnî zamoyn di yo Amerîkalî, yo ne zî Alman, vûn yo ne zî Kurd. Vûn ma yo hawuz viraşta. Vûn yo hawuz mîyon di zî yew necaset virên hawuz mîyon. Alman ne vûn, vûn şona hawuz vej, vûn ma 100 dolar dên to. Alman duşmuşîyon, vûna şono, yo cilî mi şonî, yanî cilî mi, kincî mi şima vîsyen. Vûn kincî mi pîs benî, yo kincî mi 10 dolar. Vûna ez 90 dolar kardeyê. Dano piro şono hawuz vejîn, 100 dolar gêr şono. Vûn sira yena Alman, vûn uca va hesab ken, vûn vejîn şon. Vûn sira yena Kurdî, vûn ti şo, tu dî ma Kurdî, ma nêvûnî xayir zî vûn. Vûn niç. Vûn xayir ma 100 dolar dên to, vûn niç. Vûn ma 1000 dolar dên to, vûn niç. Vûn ma 3000 dolar dên to, vûn ney, niç nara vûn. Vûn şima dî tesa, tesa vûn semê awe ra ma ke. Vûn tesa, ez, tesa. Serî ser xwu den hawuz ro, vejîn şon, paron xwu spanî ke. Yanî gerek ma zî aqlî selîm hereket bikî. Çi hereket ma ke, faydeyê jê, zirar jê, ma çi yo, gerek ma ino tek tek behs bikî. En semed ser ma zonê xwu bonder benî. Ama ma aqlî selîm zonê xwu bonder benî. Ma gedonê xwu zonê xwu bimusîn. Ma yewer ma ra von îşte ma behs zonon ke şar von se, eger ma şar gure nişt gureyê xwu veynî. Ma heqîqet ma rê ölçü ya. Rebbî Zülcelal çi emir ma rê tayîn kerdo, ma gurê xwu ay gure kenî, ay ma rê ölçü yo, ay ma rê mîzan, ma ay gure înşallah durumê xwu xwu çim ra vêrnenî. Allah Teala şima pîrine razî bo. Allah Teala şewa ma zî mubarek ko. Ma hem wêrî zonê xwu ve înşallah ma hem wêrî dîndê xwu zî vejînî. Allah Teala îstîqamet zî ma qayîm biko.